Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Allahumma salli wa sallim alaihi habibi rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat. Ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian barataan. Para pejabat pemerintah yang berhadir, alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita Ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan Pak Haji Supian Haka, alhamdulillah tetamu di Kampung Sidin di Palbatu. Alhamdulillah kampungnya aja Sidin ngaran Palbatu, orangnya kada kepala batu. Alhamdulillah. Sidin juga nyambet tadi. Banyak banget bisa istilah gunting dalam lipatan lah apa-apa. Gunting dalam lipatan tuh musuh dalam salawar. Hadir juga alhamdulillah dari kepolisian, Masya Allah Pak Fauzan, alhamdulillah bisa menyempatkan hadir. Pembakal kita alhamdulillah hadir juga pada acara siang hari ini. Hadirin hadirat yang ulun hormati, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, dan sabarataan doa-doa kita dan hajat-hajat kita segera diijabah dan dikabulkan Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada siang hari ini dengan izin Allah dan dengan berkat Rasulullah kita dikumpulkan oleh Allah dalam sebuah rangkaian acara yang sangat barokah, yang diisi dalam rangkaian acara ini dengan berbagai kegiatan amaliyah dan untuk mengenang akan haul seorang dzurriyyat baginda Rasulullah, yakni Al-Habib Utsman Al-Qudsi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita banyak menemukan di muka bumi ini yang terpilih menjadi aulia-aulia Allah itu dari keturunan Nabi kita Muhammad. Kenapa demikian? Karena ini tidak lepas daripada sulalahnya Nabi Muhammad. Karena darah daging mereka secara langsung bersambung kepada darah daging Nabi Muhammad. Dan ketika pernikahan Imam Ali dengan Sayyidah Fatimah Az-Zahra, Rasulullah itu mendoakan dengan doa 3 macam kepada kedua mempelai. Doa Nabi saat pernikahan Imam Ali bin Abi Thalib dengan Sayyidah Fatimah, doa beliau, jama'allahu syamlakuma wa baraka alaikuma wa akhraja minkuma al-kathirat thayyib. Yang kita ambil nomor 3 ini. Ketika pernikahan Imam Ali dengan Sayyidah Fatimah, Nabi mendoakan wa akhraja minkuma al-kathirat thayyib. Semoga Allah mengeluarkan dari kalian berdua keturunan al-kathir yang jumlahnya sangat banyak, at-thayyib lagi suci, lagi bersih. Doa Rasulullah ini ternyata jadi kenyataan. Nabi menurunkan keturunan yang Masya Allah dari kelahiran anak Sayyidah Fatimah, melahirkan Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain dan lain-lain. Kemudian dari 2 ini yang paling banyak menurunkan sampai pada saat ini, ada dari keturunan Sayyidina Hasan, ada dari keturunan Sayyidina Husain.
kita di Indonesia paling banyak yang jalurnya nyambung kepada Sayyidina Husain. Yang nyambung ke Sayyidina Hasan ada tapi dikit. Nah, kebanyakan yang dipilih oleh Allah Ta'ala yang jadi wali paling nyaman itu anak cucu Nabi. Istilahnya kita di kampung, anak cucu Nabi itu ibarat jalan sudah batabes. Jalan tuh udah langai. Nyaman lagi jalan nih, menjalan langai. Datu Sidin sudah batabes berdahulu. Jadi anak cucu ini menjalani, bila mau anak cucu ini menjalani, lakas sampainya pada orang. Lain kayak kita nak awam nih, kita nih sabat padang tagah berataan. Tagah liwar. Jadi mungkin kita nih hendak berjalan salang manabes, membarasihi, lambat hanya sampai. Kenapa habaib itu lakas jadi wali? Kenapa bubuhan syarifah lakas jadi wali? Istilah jalan sudah batabes. Tinggal menjalani, selesai. Nah makanya pian bila melihat habaib itu jadi wali, kita langsung ingat, ya Allah, ini Masya Allah bubuhan Sidin nih nyaman banget hendak jadi wali, barakat Datu Sidin. Nah makanya diistilahkan kan oleh ulama kita, yurzakul aulad bita'atil ajdad. Nah itu istilahnya toh, anak cucu ini diberikan anugerah macam-macam berkat datunya taat kepada Allah. Rasulullah itu manusia yang paling taat. Rasulullah itu manusia yang paling takwa. Tidak ada lagi yang paling takwa selain daripada Nabi Muhammad. Hamba 100% Nabi kita Muhammad. Wajar kalau beliau bisi anak cucu yang Masya Allah, lakas-lakas naik jadi wali, lakas naik jadi wali, lakas naik jadi wali. Anak cucu Nabi kita Muhammad. Beda dengan kita orang awam. Uyuh banget bakal yuhud hendak jadi wali. Uyuh benar kita nih. Nah maka ma'asyiral muslimin, kewajiban kita sebagai orang yang beriman adalah mencintai kepada anak cucu Nabi. Mencintai itu kada pandang bulu. Mau kelakuan Sidin baik ataupun kada, cinta tetap. Mau Sidin alim, mau kada, tetap dicintai. Itu namanya cinta nang bujur. Masalah kelakuan Sidin nang kayak apa, itu bukan urusan kita. Kalau Sidin salah, kita nasihati baik-baik. Kalau Sidin melenceng, kita luruskan jalannya. Rasulullah akan himung dengan kita saat melihat anak cucunya melakukan hal nang kada pantas lalu ditagur. Rasulullah himung, jangan kita lihatakan. Tugas kita nih mencintai kepada anak cucu Nabi. Yang alim kita cintai, nang biasa kita cintai, nang kelakuannya bagus kita cintai, nang kelakuannya kada bagus pun kita cintai. Sehingga buah daripada kecintaan itu kainanya di dunia ini kita dapat barokah luar biasa, di akhirat kaina untuk menyeberang di siratal mustaqim, batis kita pacang kuat barikit saat menyeberang di situ. Yang ujar Rasulullah, asbatukum ala sirat asyaddukum hubban li ahli baiti. Nang paling kuat bejajak di titian siratal mustaqim hari kiamat kaina, nang paling kuat cintanya kepada keturunanku, nang paling kuat cintanya kepada anak cucuku. Nah maka dari itu beruntunglah ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, mun di kampung tuh ada Habib, mun di kampung tuh ada Syarifah. Haragu ini pipikat benua. Haragu Rasulullah itu akan memandang kampung di mana ada anak cucunya di situ. Dapat pandangan khusus. Nah maka bersyukurlah pian di Palbatu ini ada Habib. Untung. Di Palbatu ini ada anak cucu Nabi. Untung. Kada berataan kampung ada bisi Habib. Nah ada guru aja di kampung kami. Iya gerang Habib bujur. Usia Habib incaan kayak pak. Habib incaan ngalih pian. Habib incaan palsu ngalih. Namun Habibnya luar biasa, sudah bujur dah nasabnya. Masya Allah benar. Untung pian di kampung, untung benar. Kewajiban kita cuma mencintai kepada anak cucu Nabi SAW. Nah ma'asyiral muslimin, kita hadir di hallnya Habib Utsman Al-Gursi, yang orang-orang dulu apalagi dari keturunan Nabi sangat mudah mendapatkan tetal wali di hadapan Allah. Orang-orang dulu tuh Masya Allah benar. Kalau kita bercermin ke masa lalu, banyak dari kalangan habaib yang jadi pembesar aulia pada zamannya. Kita bercermin ke Pulau Jawa misalnya, rata-rata habaib jadi raja-rajanya wali pada saat itu.
seperti Al-Imam Qutbul Farad Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Seggaf Gresik. Habib Abu Bakar Gresik itu rajanya wali. Sampai Habib Ali Kuitang mengistilahkan Abu Bakar Gresik itu rajanya lebah, wanyi. Diistilahkan para wali itu nang kaya wanyi. Karena sifat wanyi itu bagus pian. Binatang-binatang tuh berataan lah disambat Tuhan di Quran. Kadala ada binatang nang taganal disambat Tuhan di Quran. Baqarah, sapi bini. Itu disambat di Quran. Ada nahalus disambat di Quran nang kaya an-nahal, lebah, an-namal, samud, al-ankabut, laba-laba. Ini kan halus disambat nama-nama binatang. Ketika Allah menyebut khususon nama binatang itu di Quran, berarti ada yang lebih untuk disoroti terhadap binatang tersebut. Para wali itu biasanya diistilahkan nang kaya wanyi. Coba kita lihat sifatnya wanyi lah. Satu, wanyi itu sifatnya selalu menghisap saripati bunga. Wanyi itu isapannya, nang dimakannya, nang dihirupnya saripati bunga. Mahiyot nya di kambang. Apa pelajarannya? Wanyi makan bapilih. Kada mau sambarang makan. Wanyi ini pucirin dicucur juga lah. Lain wa itik Japun. Itik Japun bareng cucur taros. Itik Japun, tapi wanyi kada. Wanyi itu kebanyakannya saripati bunga nang dihirupnya. Apa sindiran atau pelajarannya gasan manusia? Manusia nang hendak bagus kelakuannya, turutilah kelakuan wanyi. Apa kelakuan wanyi? Makan bapilih. Nang halalnya haja dimakan, nang syubhat nang haram tinggalkan. Itu pelajarannya. Mun kita hendak lakas jadi wali, pamakan dijaga. Apalagi rahatan anak halus, jangan diberi makan nang syubhat apalagi nang haram. Termasuk susuan atau banyu susu. Kita menukarkan anak denkau misalnya, anak nih minumnya denkau. Nya susu tuh macam-macam mereknya lah. Ada laktogen, ada sustagen. Nah, ada susu denkau. Itu bayar itu. Amun nang gratis tuh jangkau mereknya. Nah, itu. Si Dinta ada saja berapa hintalo aja ada 2 biji aja masing-masing jalan lagi. Malah lain ha. Gitu selalu setia menemani kemana-mana. Ada suatu tinggal atau pahinakan gitu. Coba pian tatinjak gitu coba kan ha. Tatinjak hintalonan 2 biji itu ngalih behinak. Kadanya nyamanan pahinakan gitu. Nang kaya bini kita nih misalnya menyusui anak, kita sebagai laki berkewajiban cariakan duit, mencariakan makanan nang halal gasan dimakan bini kita. Karena makanan halal itu masuk ke dalam tubuhnya, disaring oleh tubuh jadi air susu, disusuakan ke anak. Amun mulai lagi halus, anak sudah diberi syubhat, diberi inna haram, kayak apa ganalnya hendak jadi orang pasian. Karena pengaruh makanan ini paling mempengaruhi kepada batang tubuh kita. Yang disebut dalam khobar, man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa nang makanannya halal, awaknya pasti berbuat taat. Ada energi positif yang mendorong orang itu untuk begawi kebaikan. Itu akibat makanan halal. Sebaliknya, waman akalal harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapa pemakannya haram, maka anggota tubuhnya pasti melakukan maksiat. Ada dorongan energi negatif nang maulah awaknya ini untuk berbuat maksiat. Nah, makanya perhatikan baik-baik susuan anak. Makanya dalam riwayat hadis itu dalam kitab Adabul Alim wal Muta'allim, Hadratus Syekh Kiai Haji Hashim Asy'ari, beliau menulis di muqaddimah kitab beliau, di antara kewajiban kuitan kepada anak haqqul walidi ala waladihi salas ayyuhsina ismahu wa yuhsina adabahu wa yuhsina murdi'ahu. Nah, yang ketiga ini beliau mengambil hadis Nabi yang menyuruh memperhatikan susuan kepada anak. Artinya pamakan nina perhatikan bujur-bujur mau hendak jadi orang hebat, jadi hendak orang sukses, khususnya sukses di hadapan Allah.
Pamakan diperhatikan, turuti kalakuan wanyi, nang halalnya haja, nang baiknya haja, nang haram jangan. Akhir zaman pian ya Allah, manusia ini bacari kada peduli lagi halal haram. Nang penting dapat duit, nang penting parut kanyang. Kada peduli lagi, ampun nurang kada diambil, apa kada peduli. Itu sudah disambat oleh Nabi. Sayati zamanun ala ummati, jar Nabi kena. Akan datang satu masa kepada umatku, la yubalil mar'u ma akhadahu. Seseorang itu tidak peduli apa yang ia ambil, aminal halali aminal haram. Apakah itu yang halal ataukah yang haram? Inya kada peduli. Zaman ini sudah masuk. Banyak orang nang bepandir, artinya kada penting halal haram, nang penting berduit. Kada penting itu berdosa, nang penting parut kanyang anak bini makan. Banyak orang bepandir kayak itu. Ini pandiran nan jangan dituruti. Gawian itu banyak. Biar pekerjaan itu halus tapi halal, barokah. Biar gajinya ganal tapi haram, kada berberkat. Pasti kada berberkat dan maulah sengsara di akhirat. Nang kita cari ini nang halal berkah. Itu nang kita cari. Jangan sampai tak unting banyaknya tapanasi melihat orang sugih, awak na sugih juga. Nasib tu balayan dah mau sama. Nah, alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi kusim lak hasilun ladek. Nang mana kada ampun ikam, kada pacang tak ikam. Nang mana dasar jatah ikam, pasti tak ikam. La tukatir hammak ma guddir yakun. Kada usah gen banyak galau, nang ditakdirkan pasti terjadi. Mun Tuhan takdirakan sugih, nyangkalah Pak Haji Sufyan nih kakak ini. Bahari tahu maka tahu di sini. Nah, menyangkalah. Nah, takdir sidin maguddir yakun, nang ditakdirkan pasti terjadi. Dasar takdir sidin nang kayak itu. Menyangkalah anu pian badiaman di sini, menyangkalah. Kada menyangka siapa nang ada bapak dah hendak lahir di sini. Dedailah, tapi tiba-tiba cungol lahir di sini. Allah sudah mentakdirkan barataan, jadi kita nih hidup menjalani warah. Apa menjalani warah di madai kada kawa. Ya lah bulikakan barataan ampun Allah taala. Dinto. Dia kada usah bapak panasan melihat orang-orang kawa menukar PCX ABS parak 40 juta. Seorang kada kawa, sugun tia sugun beumuran. Nang dipandang itu bukan gengsi tapi fungsi. Orang pakai PCX sampai aja ke masjid. Seorang pun pakai sugun sampai ke masjid. Sampai tapi lambat. Karena PCX gencang pulasannya. Sugun tak lambat nang gerugup begemat. Sampai aja tapi tak lambat dikit, nang dipandang tuh fungsi bukan gengsi. Ibu-ibu nih bakar udung. Nah ianya menutup aurat. Masalah orang bakar udung harga 1.350.000 itu orang. Karena kerudungnya merek Sesesa. Harganya salambar 1.350.000, sepaket dengan bajunya 5,5 juta. Itu orang boy. Pandang fungsi, nang penting pian bakar udung babaju, biar aja karudung pian harga 65. Baju pian harga 200, jumlahnya 265. Orang 5,5 juta, pian 265, sama aja pada tertutup aurat. Nang dipandang fungsi bukan geng. Dengarlah telinga. Itu bu, ini kada melihat orang berbaju anu lumayan nyangit, datang wan laki hanya datang malah langit, bini menyanyangit di rumah. Kayak apa laki hendak himong diam di rumah muar benda aku jadinya laki di rumah asa diam dalam neraka. Itu bini kada bisa membawa diri ngarannya, makanya buai mun hendak disayang laki bisa-bisalah membawa diri. Nah dipahami keadaan laki itu nang kayak apa, kada medai bisi laki kada tahu di keadaan laki. Orang nang paham tuh kawa membaca karakter laki itu dah. Oh lakiku nih jam bangun subuh pasti bakantut. Kawa ada bejauh. Lakiku nih bila bangun subuh pasti mangan tuti aku. Jadi seorang jam itu bejauh bedahulu. Supaya jangan kanakan tuti. Itu ngarannya pintar membaca karakter laki. Karena laki ini imbah tuntung sembahyang subuh nasi kuning lauk hintalo. Imbah itu bajunya banyu teh. Paham deh seorang siapakan bedahulu. Kayak itu orang. Karena laki tolak begawi disongsongakan di lawang kayak itu. Nah dadah laki tolak nih. Laki sudah mau ulur jukung hendak anu kan malah langit nih dadah. Hati-hati yang lah lamun tak cabur naik kan kayak itu. Kayak itu orang lawan laki ditulakakan. Jadi laki itu asa himong banget bisi bini perhatian.
Pian kira pian aja kah nah hendak diperhatikan. Kami gini si lalaki ini bisi perasaan juga tahu lah. Nah, datang kena laki begawe, datang berusaha. Disambut pulang di muka lawang tak disungsungkan. Jangan banyak takon, berenai aja bila laki datang. Assalamualaikum, ya laki. Muha bina masamha. Jangan banyak takon. Waalaikumsalam. Tugas pian cuma takurihing, jangan betakon. Kayak itu jadi bini tak. Nah, udah nihat laki ini pina masam. Wajar muha masam kauyuhan. Itu bawa akan pakakasnya di nang disimpuniakan napa-napa bawa akan ke dalam. Tahu dah kebiasaan laki ini bila datang bagawi minum kopi. Maka laki ini kan mau ada dua kopinya, kopi manis, kopi pahit. Sama datu juga. Siapa kan dulu mahir laki ini makan guguduh. Guguduh panas. Sarah aja guguduh bebaju, kau guguduh betilanjang enggak sarah Pisang betilanjang. Anda kan dulu dah laki datang, jangan banyak takon, siap berataan. Nah laki itu melihat ada minuman dan makanan kesukaan, tuh hatinya langsung himong. Awak lapah tuh asa hilang lapah. Duduk laki, sudah mulai santai. Yang baparak bang kesini, parak. Kayak apa kabar? Hanyar pian batakon karena laki sudah rileks, sudah santai. Ini kayak apa lagi hendak nyaman? Hanyar datang disamprot dah. Mana ulihan? Kada ada membawa duit hari ini. Beh jenya lakihnya aku datang belum naik ke rumah sudah betakon duit. Kayak itu kada mau lah laki nyaman pian. Tuh nang kayak tadi nyaman benar, merasa diperhatikan laki, sudah rileks, santai laki tadi. Habis itu siap sudah. Nah, tuh banyu sudah siap yang ngaipian hendak mandi. Nyaman benar. Jadi laki nang kayak itu, kamar sudah siap, harum beritaan kamar. Seorang sudah berdandan datang. Datang laki jam asa jam kawah aja di palar taware. Napa pian uyuh awak mun kada uyuh napa pakah hendak pian. Amunnya pian hendak memakai ulun siap aja. Nah, itu orang jadi bini asli laki kada kau membuang. Mun kawan nang kakak itu menyayangi. Ini nang kakak apa laki kada membuang. Kada bisa lo perhatian lawan laki. Dah bangun guring melandau. Lawan laki kada paham. Apa laki berpikir hendak nyaman. Jadinya laki ku mau hidup lawan ngini. Nah sekali sidin menyubai singgah di warung jablay. Oma jablay perhatian bener lawan seorang. Uma aja jablay ini kada tapa para on biniku. Perhatiannya iya, hudahnya nang sarabanya iya deh. Uma lalu laki ini katuju di luar daripada di rumah. Salah siapa yo? Salah siapa yo? Salah bini, salah laki. Salah keduanya. Nyambini salah, nyalaki salah dinto. Nambujur tuh jangan menjablay. Kawin tambahi. Nah itu nambujur. Sidin kadang dukung lalu ulun bebini banyak yang saikong ya coba ulun paham bahasa sidin saikong di sini saikong di sana. Itu di sini di sana di situ. Nah 3 pas tak di sini di sana di situ. Jadi bila orang bertakon berapa guru bini pian saikong aja. Saikong di sini saikong di sana saikong di situ. Nah, pas tak. Ada juga kah pepotongan bebini banyak. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi ya? Orang wayah ini kada peduli lagi makanan halal haram dan ini sudah terjadi kada peduli lagi. Nah makanya Jarumah Iraman apa 1001 macam itu bidang pekerjaan dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. Banyak gawian itu. 1001 macam cara orang cari makan. Dari menjual koran sampai menjual pahumaan. Layau lagu Irama diubah-ubah. Itu tak banyak aja gawian halal. Kenapa harus mengambil nang haram? Jangan tak pandang banyak, yang penting halal dan berkah. Itu nak ianya. Ini gawian wanyi nang digawi oleh orang wali. Satu tuh sifatnya wanyi. Yang kedua, lebah atau wanyi itu besi sifat selalu mengeluarkan madu. Wanyi itu mengeluarkan madu. Summa kuli minas samarati fasluki subula rabbiki dzulula.
yakhruju min butunihim syarabum mukhtalifun alwanuhu fihi syifa. Al-Quran sendiri memadahkan kayak itu. Keluar daripada perut lebah itu cairan yang warnanya berbeda-beda yang bisa jadi obat. Yang dikeluarkan lebah itu madu. Apa pelajarannya gasan kita berataan? Kalau kita ingin meniru kelakuan lebah, jadilah manusia yang mengeluarkan kata-kata yang selalu baik. Sebagaimana suruhan Nabi kita, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari kiamat, katakan kata-kata yang baik atau mun kada kawa beranai aja. Beranai lebih selamat. Apalagi zaman fitnah wayah ini, jangan koar-koar, baik muntung maupun di medsos. Bahaya bila pandir pian kada batakar kalau kau diproses oleh hukum. Pandir kada batakar di medsos, diaduakan orang pelanggaran IT ya Pak. Ujaran kebencian ada pasalnya, atau penyebaran berita hoax ada pasalnya, itu bisa dipenjarakan. Menurut agama itu berdosa, menurut negara itu memang salah, ada hukum penjara. Makanya hati-hati, mun kada kawa bepandir nang baik, beranai lebih selamat. Kalau kawa bepandir nang baik, keluarkan pandiran nang baik. Menasehati orang, memadahi orang, memberikan nasihat, memberikan masukan yang baik, yang sifatnya membangun. Memadahi orang itu pun beadab juga. Memadahi orang di tengah orang banyak tuh lain madahi, itu memberi malu ngarannya. Orang nih jadi imam salah bacaan Fatihah, tariknya orang beratus di masjid. Ikam jangan lagi jadi imam lah. Apa bacaan Fatihah kada bujur nang kayak itu. Itu kada menasehati. Itu namanya memberi supan orang. Ngaran zaman nasihati itu tarik baduaan, pandiri baduaan. Aku minta rela nah memadahi ikam, kawah aja kalau aku nih sayang lawan ikam, aku kada hendak ikam salah beumuran. Aku mendengar bacaan ikam nih kurang bujur, coba Pak ikam baca, aku mendengari sekali lagi, dasar salah juga Nah coba ikam bujuri nang ini. Itu menasehati namanya. Kalau di hadapan orang mata setangguk ini nih, apalagi di pangantinan madahi orang, aduh kawan muha kayak ditapas dipadahi orang. Jangan kayak itu. Kita pakai adab memadahi orang, pakai sopan santun. Pandiran kita kalau nya kada kawa berucap nang baik, lebih selamat baranai, badiam lebih selamat. Nah ini nih, jangan pandir pina mudi-mudi lah. Turuti wanyi, turuti lebah, apa yang keluar dari tubuhnya menjadikan manfaat untuk manusia. Keluarkan pamandiran dari muntung kita, keluarkan kelakuan kita nang menjadikan manfaat untuk manusia. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang paling manfaat untuk manusia yang lain. Apapun profesi kita, bidangnya kita di mana berbeda-beda boleh, tapi manfaatnya untuk manusia itu nang paling luar biasa. Apa nang paling manfaat? Itu paling bagus manusia. Dua sudah sifatnya wanyi. Yang ketiga, sifatnya wanyi itu di mana wanyi bahinggap dahan itu kada suah patah. Coba hati wanyi itu. Di mana kayaknya basarang, kada suah patah sarang tak. Kecuali nang marakai menjejak sarangnya, menjejak dahannya hanya patah. Kayak apapun ganalnya sarang wanyi, dahan itu kada mau patah. Paham lah pian pelajarannya tak? Dimanapun kita badiam, jangan maulah tumbur orang. Dimanapun kita badiam, ciptakan keadaan yang kondusif dan aman serta nyaman. Jangan waktu datang ke benua orang, maulah orang camoh. Hanya ram datang ke benua orang, udah mengajarkan ajaran sesat. Kita buhannya kada perlu lagi sembahyang. Nang sembahyang itu orang kada sampai. Bilanya nang sampai umpati aku, kada usah lagi bersembahyangan. Ramadan itu kada perlu puasa. Cukup 3 hari sama sebulan. Dalilnya al-hasanatu bi asyri amsalihha. 1 kebaikan 10 kebaikan, 10 pahalanya. Jadi puasa 3 kali sama puasa 30. Karena 3 kali 10 bungol. Ini datang ke benua, nih ngarannya maulah tumbur. Kada menuruti sifat wanyi ngarannya. Dimanapun kita badiam, jangan bahual lawan orang setempat. Dimanapun kita badiam, ayo belajar membaur, beadaptasi lawan orang di kampung-kampung tuh. Beadaptasi, kita bawa diri, kita nih orang mana, kita nih datang dari mana,
kita bawalah diri kita bergaul dengan mereka. Kita kaji kayak apa keadaan orang kampung. Itu metode sukses orang dahulu. Orang dahulu kenapa dakwahnya sukses? Karena mereka mempelajari kayak apa keadaan orang di kampung itu. Ya, itu dakwahnya para wali songo. Kenapa para wali songo sukses dalam berdakwah? Mereka mengkaji masyarakat setempat itu seperti apa. Lihat Sunan Kudus. Sunan Kudus hidup berdampingan dengan orang-orang beragama Hindu. Apakah beliau datang membawa Islam langsung artinya menyiarkan agama Hindu? Kada. Tapi beliau membaur bermasyarakat. Apa yang menjadi suatu hal yang dimuliakan oleh orang Hindu, maka beliau menjaga jangan sampai tersentuh itu. Contoh, orang Hindu menganggap sapi itu titisan dewa. Anak sapi dimuliakan benar, sapi dimuliakan benar oleh orang Hindu. Maka Sunan Kudus menjaga ini, toleransi ini dijaga. Ketika hari raya haji kaum muslimin disunnahkan melakukan korban, maka Sunan Kudus memberikan fatwa orang-orang Kudus tidak dibolehkan berkorban sapi. Boleh berkorban kambing, domba, hadangan atau kerbau. Sapi gak boleh. Kenapa demikian? Karena beliau menjaga supaya keadaan di masyarakat tetap kondusif, tetap aman, tetap nyaman. Dijaga beliau toleransi. Kada mau menyentuh ampun orang. Bujur keyakinan agama kita menganggap berkorban tuh boleh apa aja. Ya sapi, ya hadangan, ya kambing, ya domba. Asal sejenis itu toh, mon hayam kan lain. Asal sejenis itu. Kada jadi masalah, bujur kada jadi masalah. Tapi masyarakat di sekitar kita, mereka memiliki keyakinan. Apakah kita tidak ingin menjaga perasaan mereka? Itu diperhatikan oleh beliau. Sehingga dengan kelembutan dakwah beliau yang berhasil mengkaji situasi kondisi masyarakat setempat, akhirnya masyarakat lama-kelamaan jadi menerima dengan Islam. Banyaklah yang memeluk Islam karena kelembutan si pendakwah itu tadi. Itu metode para wali songo. Guru Bangil, waktu beliau pindah ke Bangil, apakah langsung membuka pengajian? Kada. Apakah beliau langsung artinya mengajar? Kada. Guru Bangil mengkaji dulu situasi kondisi masyarakat sekitar. Ini orang di Banuani cocok dilajari apa? Ini orang di Banuani tingkahnya seperti apa? Apakah penyinggungan, peanggapan, penyarikan, pengalahian? Itu dikaji sidin. Supaya apa? Bila kita dalam berdakwah nyaman menyampaikan kepada mereka. Amun kita langsung turun berdakwah kadang mengkaji situasi kondisi masyarakat rawan. Rawan benar, kita bisa layau. Misal masyarakat di sana orangnya paanggapan. Ada kawa tuan guru bepandir tapalatik sedikit bisa tampar buhannya. Itu kita kaji. Mun masyarakat tuh penyinggungan, carilah pandiran-pandiran yang jangan sampai menyinggung perasaan itu. Itu metode dakwah. Makanya khatibun nasa ala qadri ukulihim. Kalian pandirilah manusia itu sesuai dengan akal mereka bisa menerima. Kalau mereka orangnya penyinggungan, jangan kita nak menyinggung orang. Kalau mereka nih orangnya dakwahnya harus santai, ya kita bawa santai. Ada waktunya serius, ada waktunya kita santai, ada kita tertawa sedikit, ada senyum. Itu kunci sukses dalam dakwah. Kadang-kadang kita membawa lagu kita seorang dakwah. Pokoknya buhannya bila kada mau empati aku kada boleh itu pang. Jangan kayak itu tuh talo karas. Kena ngalih jadinya. Orang ngalih untuk menerima. Nah ini pelajaran dari Wanyi. Di mana Wanyi berhinggap, dahan tuh kada suah patah. Yang keempat, Wanyi memberikan pelajaran lawan kita apabila diserang, Wanyi itu bersatu untuk mempertahankan sarangnya dan menyerang kepada orang yang menyerang sarang tersebut. Apa pelajarannya? Lebah atau Wanyi memberikan pesan, yuk kita bersatu. Apabila sarang kita disarang orang, pertahankan dulu. Selama kita kawa kada membalas, beranai aja dulu. Tapi mun harus juga kita bertindak, lakukanlah tindakan yang tidak melenceng dari jalur agama dan tidak menyalahi aturan negara. Itu Wanyi. Wanyi melajari kayak itu. Ayo pian sumpit sarang Wanyi itu. Pakai sumpitan, tes sumpit. Keluar aja, nyut bejurut. Benyalam pian ke bawah banyu.
hadanginya di atas. Nah, wanyi mah aku tahu aja wanyi berapa kau berjalan tadi. Berapa tahan kau aja wanyi berjalan. Cak bangun nyet seikong dincol juga dah. Dapatnya wanyi itu kadang-kadang dihualani. Inya wani bersatu membela kebenaran. Ini sarangku jawanya kenapa ika mahwalani ampun kok. Kenapa ika menyerang aku? Ini wilayahku jawanya kenapa ika menyerang aku? Kayak itu wanyi itu bersatu inya, makanya bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Jangan dirubah-rubah, bersatu kita teguh, habis cerai kawin lagi. Bagus juga, pang habis cerai kawin lagi lah. Kada tahan juga nah pak. Nah baik kawin banyak habinian pada lakian ini. Bagi di TikTok tuh banyak benar janda sedikit-sedikit ada lalu di beranda janda beranak satu ya mah liwar. Wah ini zaman fitnah kada dilihat barangnya bagus, dilihat awak berdosa pulangan pak. Wah ini ngalih benar, makanya orang wah ini jarang tamimpi nabi ngalih melihat nabi. Nah apa mata hibak lawan kakak itu aja ya Allah. Maka bunga-bunga sebenarnya di TikTok kada ada nohonya, ada bunga-bunga liwar bungasnya di TikTok anunya di benyala terus nah, lampunya di muka tuh benyala, filternya hirang kayak apa aja tetap mencarunong. Makanya jangan tertipu lagi aneh, jangan tertipu lah kau melihat di HP bungasnya lejar asa iya dah yakin dia aku berdatang kaina dulu dicek dulu ke lapangan bujur kada orangnya sama di HP. Kalau kau bener sekali nang di HP mencarunong mining barang mangkunong barang sekali tatamu aduh kayak sabut berendam. Hati-hati di zaman fitnah, zaman pencitraan, ngalih pian ngalih benar faktor kamera tuh nah lalu muha bebungas orang yang banyak kayak ngomen anu aja guru Yanur beputih wah ini leh jar jaulun keramput putih itu gara-gara kamera tahu lah kamera jahat tuh mamutih mana putih aja muhasidin bibir mah habang habulangnya lele mana bibir habang dasar kamera anak mau ulah nang kayak begincu kayak itu ngalih benar. Apalagi nang kamera di Instagram tuh wah kada kisah mencarunong bibir ada hal aslinya biru jangan percaya nang di dunia maya tuh jangan percaya. Jadi bersatu kita, apalagi nih parak 2024 akan diadakan pemilu serentak. Kada pilkada lagi jar Pak Haji tadi, pemilu serentak. Mau memilih wakil rakyat, mau memilih presidennya, kayaknya di sini semuanya 2024. 2024 karena kita melakukan pemilu, mungkin pilihan kita beda-beda. Boleh pilihan beda-beda, tapi persatuan tetap dijaga. Persatuan dan kesatuan itu paling utama. Jangan gara-gara babida partai kada berawaan. Gara-gara babida partai behual aja gawian. Besi singgungan. Jangan sampai terjadi nang demikian. Ada orang 4 partai bulan. Nang seikong 4 partai sape. Kan usah gin behual. Nang handang 4 bulan-bulan, nang handang 4 sape-sape. Ini kada behual, maka 2 lagi bini ya pulang. Nyambini partai sape, nyalaki partai bulan. Babaya malam katik nyambini partai bulan, nyalaki partai sape, tapaleng. Babaya malam dikatik nyalaki kilometer, bakadep guringan. Apa maksudnya nyambini? Kadosah balalampuan menghemat listrik, bulan tarang aja. Menyinggong. Oh, nyambini dinto kah? Ada berawaan nek. Pacang ada berawaan di judulnya nyambini. Awas abahnya aku balas subuh esok. Laki ini biasanya boleh dilanggar sembahyang subuh makan nasi kuning. Hari itu nyambini kada nukarkan nasi kuning. Tapi nyambini maandak di buah tutudung kumpai. Bayanya laki bulik pada langgar buka tutudung hibak lawan kumpai. Apa ini maksudnya laki? Kada suah tadangar sapi makan nasi kuning. Kan bagus lah kakak itu bahasa singgungan. Intinya kada baik. Pilihan boleh beda, persatuan tetap dijaga. Turuti kelakuan lebah tadi. Bersatu kita, bersatu. Nya bilah lidi itu pian bila bersatu kuat. Bila lidi itu bersatu nang kayak ganggam nih gen ganalnya kayak pagelangan kita nih ganalnya bilah lidi. Asalnya sama pada bilah tapi disatuakan. Kawa memupuh maling. Kawa menyapui macam-macam karena inja bersatu. Coba bilah lidi itu sebutingannya. Kawala pian hendak mupuh maling.
Kada kawa paling kawa benar musuhnya kesulitan gigi nang sabilah toh. Amunnya kayak pagelangan gini, wah itu bersatu kuat jadinya. Itu ilustrasinya, gambarannya seperti itu. Kalau kita bersatu, maka insya Allah kuat jadinya. Jangan sampai kita diobok-obok oleh orang yang tak bertanggung jawab. Apalagi wayah ini banyak benar pihak-pihak yang ingin memecah belah kita, yang ingin menjauhkan kita daripada ulama-ulama kita, yang ingin menjauhkan kita dari habaib-habaib kita. Banyak mereka yang jadi tukang adu domba. Ya, orang nan tukang adu domba itu kada pacang masuk surga. Jar Rasulullah la yadkhulul jannata namam. Kada pacang masuk surga orang nan tukang adu domba. Adu domba, masyarakat diadu domba terkotak-kotak jadinya. Naudzubillahi min dzalik. Makanya waktu kita hadir ke haulan para wali, kita tuh sebujurnya supan. Hadir hall Datu Kalampayan, hadir hall Abah Guru Sekumpul. Kita melihat masyarakat manapun membaur jadi satu. Artinya apa? Datu Kalampayan yang di alam barzakh, Abah Guru Sekumpul nan di alam barzakh bisa menyatukan manusia yang berbeda-beda. Beda partai, beda pangkat, beda kedudukan, beda majelis, beda guru, beda sekolah. Bisa disatukan oleh beliau. Kita waktu datang ke haulan itu, satu yang paling dalam hati kita berucap, supannya pang aku nih hidup nih. Aku nih hidup di alam dunia. Kawa bapandir, cungkung-cungkung di tengah orang banyak. Kenapa aku kada kau menyatukan orang? Kenapa aku kada kau maulah masyarakat bersatu? Sidin di alam barzakh, bapandir kada. Napa-napa kada, cuma disebut namanya orang berkumpul datang bersatu. Kenapa seorang yang cungkung-cungkung di muka bumi ini kada kawa menyatukan orang yang hidup? Supan. Jadi cukup sudah berpecah belah tuh cukup. Cukup tunggalakan nang pecah belah tuh gayung, imbir, cumong, calong. Tunggalakan gitu aja nang pecah belah. Kita jangan berpecah belah, mamayo sudah. Basi singkingan, mayo udah. Bahari kada kawal lalu tak salah dikit menyingking sidin. Tampar aja sidin. Wah ini ampih dah. Tampiling aja lagi. Sama aja. Nah itu toh. Jadi kenapa diistilahkan para wali itu banyak seperti raja lebah tadi Habib Abu Bakar Gresik. Kenapa disebut seperti raja lebah? Karena sifatnya wali itu banyak sama persis pelajaran yang ada di lebah diamalkan oleh mereka di dalam kehidupan. Kita pun bisa mengamalkan itu. Nah sehingga Habib Ali Kuitang mengatakan Habib Abu Bakar Gresik rajanya lebah pada saat itu. Artinya rajanya wali. Siapa beliau? Keturunan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak keturunan Nabi ini yang jadi wali, masya Allah. Ini di tempatnya Habib Ali Aidit nih di Aceh. Aceh ini kan provinsi paling ujung dari Sabang sampai Merauke. Nah sidin di Aceh. Di tempatnya beliau ini ada keturunan Nabi Muhammad dari keluarga Bilfaqih. Namanya Al-Habib Abu Bakar bin Husain Bilfaqih. Itu dari kota Tarim. Beliau murid daripada Allamatud Dunya Al-Habib Abdurrahman, Ustaz. Allamatud Dunya Al-Habib Abdurrahman Bilfaqih. Beliau tuh datang ke Madinah dengan kawan-kawannya. Datang ke Madinah, kawan beliau Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri, Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus, dan ada lagi kawan-kawan yang lain dari keluarga masyayikh. Ketika datang ke kota Madinah Al-Munawwarah selesai melaksanakan haji, beliau ini mengikrarkan janji untuk mengamalkan isi kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Maka dari mereka yang mengamalkan ini secara keseluruhan diberikan hadiah oleh Allah bertemu dengan Nabi Muhammad secara yaqadhah, baikung berdapat Nabi Muhammad. Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Idrus bertamuan Nabi Muhammad, disuruh Nabi dakwah ke Mesir. Diberikan Nabi notebook, catatan, buku kantong, buku saku. Bila sidin ada permasalahan, kada kau menjawab, buka buku bariat Nabi tadi, ada jawabannya. Itu panjang kisahnya, tapi ulun kada ngesahkan sidin lah. Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri itu berdapat lawan Nabi, diberi Nabi talam. Talam diberi Nabi, apa bahasa kita sini? Ya talam tadi bang. Talam nang cipir, genal pada cipir. Talam. Ini Nabi ikam dakwah ke India. Talam ini akan manfaat untuk orang India. Sampai di India ternyata bujur, talam itu manfaat. Karena apa? Karena di India pada saat itu banyak terjadi kelaparan.
Subhanallahnya talam barian Nabi kita Muhammad itu bila dibuati makanan cukup dimakan orang 10, orang 100, bahkan orang 500. Makanannya itu aja, 500 makan cukup. Kanyang berataan. Inilah mukjizat Nabi, taksirul qalil, memperbanyak yang sedikit. Subhanallah. Lalu kawan beliau berikutnya ini Al-Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Ini waktu berdapat Nabi secara yaqadhah, diberi Nabi tongkat. Diunjukin Nabi tongkat. Abu Bakar bil Faqih, ikam kubari tongkat, dakwah ikam ke Aceh. Ini nanti disuruh ke Aceh, ke tempatnya Habib nih. Habib Abu Bakar tulak ke Aceh berdakwah. Tongkat inilah kemudian yang menjadi karamat Sidin. Saat itu orang di Aceh dilanda macam-macam musibah karena dijajah, kehidupan kada maju, ekonomi lemah, maka tongkat Habib Abu Bakar ini jadi penyelamat mereka. Bila Sidin menghantakkan tongkat ke tanah, tanah balah keluar emas dari buah tanah. Namanya orang wali, kada ada cinta dunia, kada hendak menguluh Sidin. Emas nang keluar bawah tanah dibagi-bagi Sidin sekampungan. Jadi orang yang hidup di kampung Pelanggahan itu, Pelanggahan ya Beb namanya Beb. Pelanggahan, bahari orang menyamar kampung Jawa. Kampung Jawa, tapi wah ini namanya Pelanggahan. Itu di situ dibagi Sidin emas. Jadi masyarakat nih akhirnya ekonominya jadi kuat. Berkat karamat Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Masya Allah benar Sidin. Datang ke Aceh disuruh oleh Nabi Muhammad. Itu waktu kejadian tsunami tahun 2004. 26 Desember 2004, kejadian tsunami yang meluluh lantakkan provinsi Banda Aceh. Itu pada saat itu makomnya Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih kada kawa diapai oleh banyu. Banyu tuh 4 lalu aja. Banyak orang yang berlindung di makom Sidin selamat melihatakan banyu lalu. Pohon nior aja hendak tinggalam, makom Sidin jauh di bawah. Kada tinggalam 4 lalu aku aja banyu 4 lalu bipeh kada wani makom pian. Itu makom Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih di Aceh itu, Masya Allah. Siapa beliau? Keturunan Nabi Muhammad SAW. Nyaman benar kayak bubuhan Sidin ini jadi wali, nyaman benar. Karena julun tadi istilahnya jalan sudah batabas. Nyaman, tinggal sedikit menggas sampai. Dan ulun banyak menemukan habaib yang dulunya bandel, nakal, lalu di akhir hayatnya jadi orang saleh. Banyak. Ada yang dulu ulun pernah tetamu Habib, mohon maaf, dari Marga Bahashim. Beliau nih istilah orang kampung wadah kami buntat. Ngerti lah ben buntat. Sarabanya salah sedikit sini tampar aja sini. Pokoknya wani jagau macam-macam. Aku jujur aja Sidin sembahyang balang kambingan. Itu dulu waktu Sidin anum. Pas umur Sidin sudah melewati pada 40, beliau ini kemudian tamimpi Habib Hamid bin Abbas Bahashim Basiri. Jar Habib Hamid, Beb, sadang dah buka majelis. Sadang dah buka majelis. Dalam hati Sidin, aku nang buntat nih disuruh buka majelis lah. Kada suruhan tuh kayak itu. Sadang dah buka majelis. Akhirnya apa? Beliau bisi majelis. Karena beliau ini orangnya kada sekolah pondok, beliau menyuruh orang lain mengisinya di majelis Sidin. Tapi Sidin yang menaunginya, nang maasuhnya. Walhamdulillah sekarang majelisnya makmur. Majelisnya selalu menjadi wasilah orang-orang ingat kepada Nabi Muhammad SAW. Habibnya wayahini panyumbahyang bagus kelakuan Sidin. Han aku mayu aja Sidin bahari sudah. Han satu matnya Sidin hendak babulik. Bahari kada kisah tuh bang. Satu mata hendak babulik. Nah makanya pian jangan wani-wani mahuhuwalani bubuhan Sidin, jangan wani-wani. Jangan wani-wani bubuhan Sidin tuh hendak babulik satu mat. Lain kayak kita nih lapah bila hendak babulik sekali tak cabur lapah bersihi bulanaknya di awak. Ada buhan Sidin nyaman, sekali aja bercabur kena bila naik nyaman pembersihnya. Kita lapah. Nah makanya hormatilah mereka, muliakanlah mereka, jadikanlah ahlul bait Nabi sebagai wasilah kita untuk dekat kepada Rasulullah dan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini jangan ulun sampaikan, mudahan kawan dipaham. Mudah-mudahan nah hadir barataan dapat rahmat yang banyak dari Allah, diampuni sabarataan dosa, mudahan barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat,
nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin salihat, kita berataan hidup berberkat, bahagia, sukses, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal membawa iman, masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin nabi wa ahli baitih wa bi barakatil habib Utsman al-Qudsi wa bi barakati jami'il auliya wa nakhussu bi barakati jami'il auliya fi biladil Banjar ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ulun minta ridha minta halal lan pian-pian berataan kalau ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.